ISAIA fasfulu lona fai pelusu malvalu te fangata tol sumatasi. A o e faatali le Alii e toi faafouina lo latou malosi. Latou te si ai apa au e peo a eto. Latou te tamo moe ai le vai. Latou te savavali ai le tingaina. O le fesili fai mai o le ale umi au e faatali pea i le Alii. Fai mai kala kuspa o loo fetau tuli ia fofongo Yehova i le lalo langi le nei. Po fea mea kako ke iai. O lae e iai fofongo Yehova i le mele ke fai. Sos ka ngaka e faakali mo le e faafouina le atua lona malosi. Pea nau fai atu po le ale tele o tausanga wa iai taluna e ngalua i le whalokanga mai au mai le kua. Ai a fai o loe faatali pea i le Alii. E raka waku ia kefe mai le tala tuspo ia. E faakali mo le Alii e faafouina lo latou malosi. Mai le tala le salamo le lusuma lima fai mua. Mai e faatali le Alii fe mai e le faamainga i latou. Ali kasi ngai me makaukia. Ai faakali ngai le Alii. So le faamainga la faakali. Pai ngaka e le faamainga la faakali. E le peo isi me faakali kale mai e o ka fiu faakali ya o ka lo. Al faakali le fe mai le ko. Ai o e faatali le Alii. E le faamainga i. Solo Davita kulikuli lo ngafili. Aya, e le popole e Davita isa la ngolo ia ilo na tua. Amen. Lo ia faatali la vai le Alii. Le la fe me ka vi koloa. Mai e faatali le Alii fe mai ya. E le faamainga i latou.